Przyszedł pies do sklepu mięsnego, zamówił 7 kotletów, sprzedawca mu wziął, zapakował, pies wyciągnął karta, zapłacił kartą, wsadził do taszki, wziął taszka i wylazł z tego sklepu. Ale chłop, który stał za nim, tak się zaciekawił tym psem, że on normalnie poszedł za nim. Patrzy się, ten poszedł na przystanek. Czekał. Dobra, przyjechał autobus, wsiadł do autobusa, skasował bilet, jedzie jeden przystanek, drugi, trzeci, wysiadł, a ten chłop cały czas za nim. W końcu przyszli do takiej chałupy i ten skocze do tego dzwonka, ten pies, i dzwoni raz, a tam nic, drugi raz, trzeci raz, dopiero za czwartym razem wylazł ten właściciel i tak zaczął przezywać na tego psa, a ten chłop się oburzył. No panie, taki mądry pies. Ja pierwszy raz widzę, żeby taki mądry pies. Taki mądry. Już w tym tygodniu 2 razy kluczy zapomniał.